j'ai une mission fise mission yiwanje uracumva rero tandukanya abantu baba bafise mission n'abantu bakina gusa baryohera abantu ufise mission uragerageza kugira ngo wishikeko peu importe les commentaires y'abantu urumva kuko abana b'abantu nushobora kuba comment dirais-je nushobora kuba satisfaiza bose ngo bumve ko voilà yadushimishije twese nk'ikintu cyitwa umudamu cyangwa umukobwa urumva kimwe mu bintu bihesha agaciro no kwambara yikwije uracumva sitaza bariko barakuraba urumva kuko tuba dufite mission yo kuvura abantu yo gufasha abantu gutanga message urumva rero by'abantu usanga biyambika ubusa ngo niko kwamamara ngo niko gukundwa sibyo iwawe kirazera muri mugisha jewe kizire ndi kuvuga umuntu uvuga ati ngira ndabe filime ya mugisha ati ngira ndabe filime basha abantu bisoneye ngira ndabarabe naba attention ari bambara bikwije barahari erega abantu bose baratahura ikintu kimwe kwambara wikwije nibisubira kuba uri umwere ubu udafise amakosa no aro yambaye ati umuntu arisonera nindi wambara bati zero uyu siwe. This is Fresh TV, we shine to progress. Turamutse kandi bakunze ba Fresh TV 257. Hope you are doing well guys. Aho muri hose tubashimira cyane ku rukundo mukomeje kutwereka n'ivyiyumviro mudutera ariko kandi turacabikeneye kuko ivyiyumviro byanyu ningira kamaro. Amasanamu y'akararo nkaya muyashikirizwa n'umuhungu yitwa Ireri Tazoije ni kwandi kuri Ronse de Sandwa Dr. Grover aka Dikonakira umugabo nari nkumbuye cyane yitwa Magara Namazi Hassan benshi bamumenye nka Mugisha abana ye muzee mambo vipi poa kabisa kabisa nakaza na unameremeta turashimira Imana kabisa Yesu tubikesha Imana arukuntu mpa ndakubona buri munsi ugenda wiyobora uko bukaye uko bwije abandi bari gusaza abagabo mwe mubigenza gute abara kenshi abari umunezero w'umutima la paix intérieure niko bayita umutekano w'umutima mba ugize amahirwe ukagema ukaronka umudamu nyawe wa vrai arakomeye manager by the way araho vraiment araho bwa mbere uzutamuzayo no munsi watubani arafatiriwa ari n'ibindi bikorwa ariko arakurikirana niyo mpamvu twigabuye yego rero nuko ugize amachance ukagira amahirwe umva nta kabuza kuguma wiyubura uguma wishana kandi ugaragaje kwirengagiza bimwe ukihoza bimwe ukagira amasacrifice yiwawe urumva ntuvangatiranye ibikorwa ntuvangatiranye les relations ko ari abantu usanga bari mu ngo zabo mugabo bavangatiranya inkumi ibiki desordre ugasanga imikoshi ni myinshi ibiro by'imikoshi bibaye byinshi cyane hange kurumva none muge kwagura amarelation ugasanga nk'ubu wewe nubwo wubatse urafise nk'abakobwa babagenzi hanze ubifata nk'ibintu bishobora kukwegera imyaka bon burya kenshi ama relation entre umugabo n'umukobwa atari mushikawe atari mwene wanyu ajya ama relation ari soudé kenshi abyara ibibazo cyane abyara ingorane rero je vraiment nashimira Imana nta relation nkayo je mfise aya nta relation nimwe je mfise nta mukobwa n'umwe ushobora kwindamira ngo gende ngo je suis close ndi hafi cyane ko ndabizi yuko kenshi bizana ingorane niyo mpamvu ndabyirinda turavugana nabo bisanzwe bite niba ari ikintu ya service umuntu ashobora kumufasha tututu mugabo bijya ma relation c'est umudamu non ajya n'amadanje n'amabombe atomique aretarde mu gukurikira abagabo bama public figure cyangwa abantu baba bazwi ko ikintu cyo kugira igikundiro no gukundwa n'inkumi cyane uramutse ukina filime ho burya ngo bigera ku rugero rurenze gose izo ntambara wewe uzigwana gute boje naje nazisiyemo kandi kenshi cyane umwanya muremure gose yego ndashimira Imana kuko naronse umuntu yazimfashijemo
usa n'uwajabutse ikiraro. narajabutse uruzi kabisa ndi hakurya kuri mama yego ndi hakurya kabisa ari ibintu je ndabanga ngo ati isi level yiwanje narabirengeye gose. Ariko rero mu gushobora kujabuka uruzi wari kurabona imipfunda hakurya hakuno naho kayasanga irenze yayindi. wapi aho bivana n'ukuntu uba wajabukanye nawe uko bameze uko agufata uracumva ari umuntu comportement ziwe zishobora gutuma utabona ikintu na kimwe kuri iyi si ukunda gufata nk'umugabo ke yaguha ibyo umugabo ayifuza ku mugore kabisa abironka byose ku mwanya wiwe kabisa atari akaroga bariki. Ariko rero hari filozofi utari obsédé sexuel urumva uri obsédé sexuel urumva ni problème ntibikunda filozofi ivuga yuko abagabo badahaga urayemera bayivuga bashaka kuvuga yuko umugabo kuba afise umugore nubwo yamukorera ikintu icyo cyose byose bishoboka kuba satisfied akavuga ati nta wundi muntu nakwifuza hanze bujya ku mugabo ngo ntibibaho kiretse yari umugabo w'intwara avuga ati nemeye amasacrifice no gufata ingingo ari imwe bita kwiniga agahitamwo kugumana na wa mugore umwe icyo kintu uracemera. Oya je sitacemera je bujya mvuga nti rien n'est absolu tout est relatif. Nta kintu cya bose ngo abagabo bose ngo nibahaga abagabo cyangwa ngo abagore bose ngo bafise amatama no c'est pas vrai sibyo. Hari amakategori y'abantu par exemple hari abagabo suguhaga gusa batajya yego naho wabahinja zimeze gute batajya badafungura aho namba baba batunzwe no kunywa ndiko ndakubwira yuko ngenda ndakwerekeye yuko kategori y'abagabo urumva yagabo batajya muri usanse badafungura naho umuzanire umudamu ameze gute cyangwa umukobwa ameze gute ameze atafungura il n'est pas là niko yaremwe uracumva hari nundi wewe abona abahungu bagenzi be abagabo bagenzi be nawe kaba yaremwe urumva hari abantu bameze uko hari abantu bafise nuze amahormone muri bo wumva umengo we yishakira abahungu bagenzi cyangwa abagabo bagenzi be uracumva uko nyene niko bimeze no ku bakobwa no ku badamu c'est la même chose urumva hari abagabo rero bahaga hariho intahaga hariho intashima hariho abashima urumva byose biriho kuri isi y'Imana urumva muri rusange biriho imana gukurikira biravana n'uwariwe hariho umuntu usanga wewe atari isahani zitandatu urumva cyangwa isahani ndwi umuceri ibiki byuzi ntahaga nundi iriye gusa ka brochette gatoyi n'utuki akaji harihagi. Wowe uramutse uhazwa nimwe umwe ahazwa na zitandatu canke indwi uramutahura? Ndamutahura aranavyemerewe ndamutahura kuko ujya turatandukanye abavyene bavuze ati imana zirema kwinshi imana zirema kwinshi rero muri rusange rero bino bintu rero bagaca biduhuza ikintu gica kitu radicaliza kigatuma dutuza kujya kwemera imana gutinya imana by'ukuri apana byo bujyaje gutinya imana by'ukuri urashobora kuba udahaga bagabo ufise kujya kwemera gutinya imana bavuga ati no ifoko kubera gutinya imana yaje reka nirinde kino kintu kuko imana ntiyakinyemereye yavuze ati kirazira gukora iki n'iki hariho ikizira nikitazira uracumva uri homme de Dieu uri umuntu uzi imana utahura imana by'ukuri apana by'ubujyajya apana by'ububandi kuko benshi bari mu bubandi urumva bya vrai urumva ucuteka naho uba udahazwa n'umudamu wawe ucuteka ni amasacrifice nariko ndavuga sasa n'amasacrifice arabaho deja kabeza so tunyarukije cyane kwinjira mu bikogwa ni mugisha wakoze amafilme menshi kabisa none munsi ukiyakora zose novuga zibandanye ziserukirwa na filme none munsi abantu bakubwira ati ntizibagirana rero yaguhaye n'izina rya Mugisha kuko nawe nyene ariko yari yitwa ariko amakuru mfise ubu avuga ati Mugisha geraza niki bombe atomique agira yongera afata akarere nkuko yigeze kugafata nivyo koko hari film ugiye kuzana idasanzwe canke twabandanye turabe ya maseri ameze nka yari mu zindi mu maze imisi muduhereze. Oya iyi filme ngiye gusohora ubu azaba ari filme iri ku rwego rwo hejuru cyane ni filme iri ku rwego ati high level urumva. Ni filme izaba iri ku rwego rwo hejuru.
filime yitwa Ihorihoze. Yego Ihorihoze ni filime ziba ari kuri high level, ama location, ama image, kubona abakinyi babyifashemo abakinyi. Ni filime izogarukamo wa mudamu la méchante. Umwe yaboneka muri marushatsi yazo barimo urumva zo barimo nabatama nemera jewe mu abavye kabisa bakina bien sana harimo Gapushe Ismail n'undi yitwa Pascal babirimo neza cyane ni bamwe mu papa bakina neza mu Burundi urumva bazukira muri filme hama na story yayo ni story y'inkora mutima nkuko namana bivuga turabaganga turavura imitima y'abantu mentalite z'abantu ko ni imwe mu mission dufise ubuntu mu bantu kugarukana ubuntu mu bantu rero bitegeye ko azoba ari filme yisangije ifise akanovera ifise ego kandi izotangura guca kuboneka kuri YouTube yacu Mugisha Media azoba ari ku itariki 2 azoba ari zo kwicuma bala azoba ari ku wa mbere ntibagiye ego abantu bitegeye yuko bashobora kubona ka kanovera babona muri filme ya Mugisha. Impamvu mba niko navuga kano kantu nuko n'umwanya wabaye muto haro nabagiye barkwandikira ibintu bisa n'ivyo. Ego. Kugeza nuno munsi abantu baravuga bati ego Mugisha ariko akora filme kandi yandika neza ni nziza ariko nta filme arasubira kuduha nkiyo yigeze kuduha yitwa Mugisha. Twitegeye kugiye kubahoza amarira none munsi benshi batatu. Ego nuko ariho benshi bayivuga nabadakurikira amafilme yanje etape par etape. Je buya nagize masondage nasanze benshi nabadazikurikirana etape par etape. Urumve batazikurikirana bien. Baraho gusa gacha ariho nabandi washaka batanaziraba. Ibo bakomanda baheruka gusa Mugisha. Urumve kandi rero burya ibintu nibishobora kungana nibibaho. Swat irashobora kuza iruta canke ikaba musi yayo. Nishobora gukora ngo ibintu ngo kurya nyene ngo similaire ngo ça n'existe pas bibaho buri kintu cyose gifite amahirwe yacu buri kintu cyose gifite amahirwe yacu urumva rero igihambaye gusa nuko je namangina ama content afasha benshi je burya nico yes ndaba ngo ibi icamamare cyane ibe populaire ama views ibiki no ça c'est pas si objectif yiwanje objectif yiwanje nuko uzoronka amahirwe akaraba filme yiwanje agenda kuramo paka nuze ikigo ntidogere amayinite yayo amayinite yiwe urabona yuko na kari asigaye azimvye rero umuntu arabe filme yanje akuremo ikintu kingira kamaro je ngora amafilme aho aba toute la famille umuryango wose ushobora kwicara hasi ukaraba kandi ata problème atangorane ata complexe ataje kuvuga ati simvyaho canke gute no ariko rero Mugisha no kuvuga ngo sindiko ndabihakana yego zishobora kuba nyene hari abantu zishikira imiryango community muri rusangi mugabo uravugwa ko nakandi kantu ko gukina filme canga bariko barazikinamwo bigasa nkaho menga imboneko yabo ni nko gushigikira idini rimwe bigatuma menga hari abantu runaka bakumiriwe batoza kubyisangamo aka kantu koko kabona gute ubwo ntigashobora kukwima kukwagurira isoko je nibaza yuko bwana Diko nkuko nabona bivuga nta ubonekera bose nk'ukwezi nta kintu gishobora kwemerwa n'abantu bose muri rusange nta kintu cyabose kibaho reka mvuga ukumaje mu make nta cyabose kibaho ngo hari abantu bacabona ko abantu bashaka kubona ko kumbure bo bakumiriwe niba abandi bita abantu babacakubiri amadini bafise amacakubiri amadini urumva hari abantu muri rusange bameze uko abonye gusa umuntu yiyambariye mwitero cyane no umudamu ati bajya babandi urumva ariko nturabe ibyo bako barakina ibyo ari byo urumva niba byo bako barapresenter byo bako berekana ibyo ari byo jewe je le dis bien je le répète je suis musulman je suis musulman de naissance je suis kunia je suis kubyanka kandi je suis fier d'être musulman urumva icya kabiri ndi umurundi si umurundi gusa je suis Mugisha le patriote urumva hari ibintu je ntashobora kurenga ko ngo kubera abana b'abantu benshi bakomanta ico kintu bivaye n'abadamu kuntu genda bambika nico nagenda kubaza muri casting ukeneye umukobwa aje gukina afise mesha ku mutwe uwo mukinisha utarinze kumwambika wamwitera okay nico nashaka kugarukako urumva jewe mu bisanzwe urumva hari ibintu je mvuga ati bino sindabirengako nawe womba amamiliyoni y'amahera kuko j'ai une mission fise mission yiwanje uracumva rero tandukanya abantu baba bafise mission n'abantu bakina gusa baryohera abantu ufise mission uragerageza kugira ngo
wishikeko peu importe les commentaires y'abantu urumva kuko abana b'abantu ntushobora kuba comment dirais-je ntushobora kuba satisfaiza bose ngo bumve ko voilà yadushimishije twese nigikunda nawe wokora no maximum ntiyabura gusa umuntu avuga ati ariko nawe umeze uko urabona par exemple nka Mugisha ni film yakunzwe n'isi mugabo ntihabuze abantu les mêmes paroles mugabo kumengo ariko barayihuriye kari benshi bati irarenze ira islamiza ka Islam no Islam ni dini ni madini muyandi nkuko hari abakatolika nkuko hari abantu bakina amafilme yabo bakamamaza amadini yabo ni burenganzira bwabo n'abandi bakina ibyo bamamaza ibyabo by'ubupede ni burenganzira bwabo urumva twebwe rero jewe nk'umuzima urumva hari ibintu ugende kuriye gukora n'ibyo narekuriye gukora bitabure neza urashumva nk'ikintu cyitwa umudamu cyangwa umukobwa urumva kimwe mu bintu bihesha agaciro no kwambara yikwije urashumva sitaza bariko barakuraba urumva kuko twari dufite mission yo kuvura abantu yo gufasha abantu gutanga message urumva rero by'abantu usanga biyambika ubusa ngo niko kwamamara ngo niko gukunda wasibye iwawe kirazera muri Mugisha jewe kiziri ndi kuvuga umuntu avuga ati ngira ndabe filme ya Mugisha ati ngira ndabe filme bashe abantu bisoneye ngira ndabarabe naba urumva byari yo kuvuga ngo umuntu aceje ngaho ngo yambara kamini ngo yambara agapantaro ngo imishase ngiyo ngo ibiki ngo ama lipstick ngo ama rouge beze ngo ibiki ngo yigize umucungwe oya jewe ibi wanje nibibaho ibyo bintu kandi icobaze bagitahura uko nyene niyo navuga gute bon niyo nzira yawe ugendera niyo nzira yiwanje yo kuko umunsi afite inzira acamo kandi bantahure neza siniko ndasuzugura ibyabo oya babikore ko nabo bafite ibyo bagamije gushikako mugabo jewe mvuga nti abo dukinisha habarimwo bashiki bacu habarimwo bamamba bacu urumva nuko tubahesha agateka kabo ibyo bintu byo kubambura rero bakambara bahenye mu mafilme cyangwa amasene kwambara bahenye gusa ajya amasene batesha agaciro bakaja ngaho ngo bariko basomana mu bitanda ngo wambaye kiriza cyose kiri hanze usosi mu kaboka ngibiki ibyo byose navuga ati kuri jewe ntibibaho kuko abari ibintu bigenda bitesha agaciro abantu je ndi responsable je mfata nkuvuga ejya Mugisha mvuga ko ndayifata nko ndi umupapa père d'une famille urumva umwubasi twebwe objectif ni kubaka sukubomora urumva mfata nka père d'une famille ndi papa w'umuryango urumva rero père d'une famille yipfuriza abana biwe ineza uracumva bufise abakobwa batararongorwa ubakinisha amahole y'ibiterasoni ubambura impuzu bagire gute none après le film inyuma ya kamera uzavuga buce bigenda gute mu mwanya tugifise abantu bafise mentalite yuko ukuntu kina ni kubumeze hari abantu usanga babura abafiancé bivanye n'amarole bakina amasinema hari abantu bariko kumbure bakabaronka ariko bakaronka abatara banyabo niko abatari banyabo tusa urumva rero burya ni tuza dufinisha ikintu cyitwa filme kuri filme na hantu urabwa n'amamiliyoni y'abantu kandi umwe wese afise ukuntu atahura ibintu ukuntu yakira ibintu rero ni ikintu nuba ndacunde kuma mbazi yuko haba hari ubuzima inyuma ya filme urumva umuntu nimba umuntu yakinye filme ari umesha hanze bakamufata nk'umumesha by'ukuri gute umukobwa akina filme ari maraya hanze bazomufata gute none gamuge nkubu ukeneye naho gukina ukebura kubo maraya yego umuntu uza gukinisha ntuza kubanza kumuha isura y'ubumaraya ubumaraya si ngombwa ngo yambare ubusa hari abamaraya bambara bikwije turakiza attention hari abamaraya bambara bikwije barahari erega abantu bose baratahura ikintu kimwe kwambara wikwije nibisigura ko uri umwere ubu dafise amakosa no ariko ku rundi ruhande nanyemerere tuvuge ngo no kwambara utikwije ntabwo bisigura ko uri umunyengeso mbi aha yego nibisigura ko byosigura uko voilà nibisigura ko uba uri umunyengeso mbi gusa nuko le monde qui t'entoure abantu bari bacabona ati uyu nankeka ni maraya urazi en Afrique muri Afrique inyambaro wambara irafise message urumva en Afrique inyambaro wambara afise message ari ukuntu wambara bakavuga ati umuntu n'umutunzi ni inyambaro ushobora kwambara ati uyu muntu n'umukene hari umunyambaro ku badamu yambara avuga ati uyu muntu arisonera urumva naho atisonera by'ukuri ariko ivaye n'inyambaro yambaye ati umuntu arisonera nindi wambara avuga ati
zero uyu siwe rero kino kintu nitwe turacirengagiza Kabisa. tumenya ati turi bande turi mu kihe gihugu mentalisation zimeze gute nibo ngo uje n'ibyakera ngo tubibakuremo no ubakuyemo uri kurakomereka uzoba uri uratakaza byinshi kabisa. So ni mugisha afise n'akantu ko guhanura uri n'umuterapiste mu bintu by'urukundo ngo n'imiryango ni kinyo mpambo bagashizemo nagwava ndakubwira ngo usigaye na message abakinyi ba filime abagenzi bawe uba wabivuze ndagushimire cyane ndanararikira abantu kuraba ino filme nshasha ugiye gusohora bayumvise ko byinshi wumvise yuko ishobora no kubahoza amarira bamwe babyita amarira bagize kuba batakibona filme imeze nka mugisha nkuko bo babivuga ndagushimire cyane kuba waje ariko kumbure ufite akajambo kamwe canke tubiri usigira abantu n'ubundi basanzwe bagukunda ari benshi. Nukuri murakoze cyane kuri Fresh TV mwama mutwitaho cyane ndabashimire reka nsabe burya umuntu atarakora subscribe kuri Fresh TV ayikore ko nakimutwaye uri muri internet uri kuraraba ibindi Fresh TV ushitse gira gusa subscribe mama wakadukoreye ako kantu ntaco bigutwaye vraiment nimba atari zanzigo gusa z'abanyafrika ntaco bigutwaye kora subscribe kwanza hama ibindi bibanda banyarukira no kuri mugisha banyarukira no kuri mugisha media bakora subscribe filme zirahari ni nyinshi cyane ubwo rusasu ruje ihorihoze ni filme nziza cyane ndayibatuye kandi n'inyuma ihorihoze hari iyindi rero novuga ati y'amateka zoba niyo filme zo kugurura umwaka 2024 izuba yitwa Mugisha do Patriote wahagurutse kabisa Mugisha nziza cyane ariko ngende nakwisabiye muri izo zibiri uzarabe yukorera official launching ukorera nsem ego tubone yuko biri mu mugambi yego cyangwa tuya gutwa agapira utwiri biri mu mugambi cyane kandi je launching yazo bitandukanye nizo mumaze kubona attention umva turiko turabitegura azwari kwifuza umwaka mushasha avec Mugisha do Patriote niyo azwari filme y'amateka mvuge ati y'amateka ego azwari y'amateka ariko ihorihoze nayo nyene muze muyitege cyane kuko azwari filme iryoshe cyane ifite story nziza cyane sinashimye kuvuga story yayo kuko muzoyibonera ego turabakunda cyane Fresh TV vraiment diko nayo turagukunda cyane tugifuriza nawe nyene uyu mwaka ntuzuhere mana genda asabira Imana Mugisha umwaka uranjanye Imana igufashe basi ni mu nsengero ukurikira nterivi uyu mwaka ntuzuhere turashaka ubuhere nteyivi ukurikira ndabahamagara Imana igukorere neza urakoze cyane bwana Mugisha w'umunezero ko bana ndagushimire ile litazo buri kwa dukorera amateka nkanda ndabashimira ngo bakunze ba Fresh TV mudahengeshanya kudukurikira we love you hasta la vista.